rewelacja, rewelacja. Czegoś takiego fajnego jeszcze mieliśmy. Wiesz? Tak, wie to jest. Mam jeszcze kartę 30-punktową, nie wiem po co, ale szkolenie. Podoba Ci się aparacik, Oliverek? Podoba Ci się. Oj, podoba Ci się. Widzę, że Ci podoba. Jak tak wyszło takie coś, takiego małego. Tak. Ty jesteś modelowy, tak. Zgadza się, jesteś modelowy. Jesteś modelowy chłopiec. I co, że się nagrywa? No. Oliverek, wejdź co? Wejdź co? To jest rewelacja. Czegoś takiego pięknego jeszcze nie mieliśmy dawno, co?